Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen, ad as-teslem. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer TV Web Kabyle. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar tedwilt n TV Web Kabyle. Ass-agi nerza-d ar 93, anda yella le parvis n Matoub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, ilmend n tejmilt i s-rran ass-agi. Dagi nusa-d ad neḥḍer, u ad nwali, u ad nesteqsi wid akk iḥeḍren dagi, akken ad ɣ-d-fken ṛṛay-nsen ɣef wayen yeɛnan akk annect-agi. Ad ken-neǧǧ ad twalim d acu ad ɣ-d-inin, nefk kra isteqsiyen i kra iḥeḍren dagi. Bravo. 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 Tanemmirt. Tanemmirt. Ay atmaten, sans aucune récupération, on vous dit merci d'être venus. Au moins vous, vous êtes venus pas pour danser, vous êtes venus à la mémoire du héros. Parce qu'on voit beaucoup venir à l'hommage de Matoub uniquement pour danser. Aujourd'hui, il n'y a pas de danse, mais il y a Matoub Lwennas. Je remercie l'animatrice Hadjira ici présente, ainsi que Mohamed Inas l'artiste, Belaïd Aït Meziani de l'association de la Courneuve, Monsieur Ali Belarif de l'association Afkif, tout le monde, tout le monde. Et tout le monde ici présent, lɛeslama-nwen, c'est un plaisir. Voilà, c'est un hommage à Matoub Lwennas. D ass n tlalit-ines, nerra-yas tajmilt, on cherche rien de plus. Juste on veut rendre hommage i zzaɛim-agi. Ur nettqellib imukan di la mairie, ur nettqellib ad naččar la salle. Tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Dqiqa n tmusni, n tsusmi akk tmusni. À sa mémoire. Mass Muḥend Inas, merḥba yes-k i tedwilt-agi i s-wejden l'association Axxam n Baba Inuba, dagi di Bobigny. D acu ad aɣ-d-tiniḍ ɣef tedwilt-agi? Azul fell-awen, azul fell-akent. Akken i neẓra, ça fait 23 ans tura ilmend i ɣ-yeǧǧa Dda Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem. Ɣas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d, Lwennas d gma-tneɣ, d baba-tneɣ. U mačči d ayen izemren, yeɛni, ad iruḥ, ɣas ulac-it day physiquement, بصح il est toujours parmi nous tous les jours, yezdeɣ-aɣ akked ulawen-nneɣ. Atan usiɣ-d am nekki, am aytmaten-iw, am yessetma i d-yusan akka-yi, d lwaǧeb-iw ad d-aseɣ. Donc, Lwennas ur ilaq ara ad t-nettu, d netta i ɣ-d-ineǧren abrid, mazal nettabaɛ amennuɣ yettkemmil, toujours aql-aɣ deg ubrid-is. Voilà, d ayen i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ad k-ibarek Rebbi, tewwi-d façon Lwennas ayen i d-nenna fell-as drus, ad t-yerḥem Rebbi, incallah kul aseggas ad s-nerr tazalt, ad s-nerr tajmilt. Nefreḥ akk yes-wen akka ad d-tasem ar dagi, d ayen i d-yessebganen tagmat gar-aneɣ, gar akk Leqbayel, ncallah d ayen ay idumen, u ad nsi ad nexdem axir, ncallah. Neǧǧa-k di lehna, a tikkelt nniḍen, ncallah. Ad k-ibarek Rebbi. Mass Malik Zwi, azul fell-ak, mreḥba yes-k tedwilt-agi xedmen ass-agi i l'hommage n Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, dagi di Bobigny. Acu ad aɣ-d-tiniḍ? Tamezwarut, azul, s lferḥ tameqqran i d-rziɣ ar tejmilt-agi i s-yettwaxedmen i Lwennas Meɛṭub. Donc, d tajmilt n tlalit-ines. Lwennas yuklal ayendin tajmilt, xaṭer il nous accompagne éternellement. D netta i yetteddun yid-neɣ yal tikkelt di tudert-nneɣ n yal ass. Et yis i nettwali iberdan ɣef teqbaylit, ɣef wayen yeɛnan amezruy-nneɣ. Ad iniɣ tanemmirt i Yunes Budawed d wid akk i d-iheggan leqdic-agi. Tanemmirt aussi i wid d tid i d-iruḥen i wakken ad ḥeḍren tajmilt-agi. Xaṭer les temps, c'est vrai qu'ils sont un peu difficiles avec la maladie et tout. Aṭas balak ur d-nettruḥ ara, mais tanemmirt i wid d-iruḥen, c'est une forme de résistance aussi. Et am akken d-nniɣ, akken yeqqar Dda Lmulud, yella walbeɛḍ ulac-it yella, yella walbeɛḍ yella ulac-it. Lwennas seg wid yellan i lebda. Voilà. Wala Ali, ad k-ibarek Rebbi. Mass Yidir, azul fell-ak, mreḥba yes-k ass-agi dagi ɣer Bobigny, ilmend n tejmilt-agi i s-nerra i Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, acu ad aɣ-d-tiniḍ? Donc voilà, l'association Axxam n Baba n Yuba n Yunes Budawed yexdem tajmilt-agi Meɛtub Lwennas, fell-as ad yeɛfu. Ça fait vraiment plaisir. Ça veut dire que Meɛtub existe toujours. Ad yili azekka, azekka, seld azekka, ad yili dima. Il y a juste une chose, il y a un proverbe en français qui dit que la légende ne meurt jamais. Voilà. Massa Haǧara, azul fell-am, mreḥba yes-m ass-agi dagi ɣer Bobigny, ilmend n tejmilt-agi i s-rran i Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, ad aɣ-d-tefkeḍ ṛṛay-im. Tazwara ad d-iniɣ tanemmirt i wigi, i tigi akk i d-yerzan ar dagini, ar dagi le parvis de Lwennas Meɛtub, dagi di Bobigny. Ahna ad ruḥen-d aṭas yid-sen, d asigi ad nedder. Ulamma Lwennas Meɛtub, netta diri-t-id, c'est son sang qui parle, c'est son travail qui parle. Netta diri-t-id yal lweqt, yal amkan, mačči ḥaca ass-agi kan, mais ass-agi quand même c'est une journée spéciale, anda ilul Lwennas Meɛtub, nettarra-yas tajmilt meqqren aṭas, aṭas, grâce à Younes Boudaoud aussi qui a eu amkan-agi, isem-agi n Lwennas Meɛtub dagi di Bobigny, il s'est battu pour avoir son nom dagini. Donc ass-agi iruḥ-d ad as-yerr tajmilt s l'association-ines, avec le projet aussi de la création d'Axxam n Baba Inuba. Ils sont tous nombreux et nombreuses. Nessaram kan sɛeddan-d taswiɛt igerrzen. D lɛali quand même, mi ara tettemlili akkagi tasa d way turew, anda ttemlalen akk Leqbayel, lḥaǧa lɛali. Xas akkagi Lwennas Meɛtub, quand même, ilaq son objectif justement, bac akken Leqbayel merra ad mlilen. Voilà, bac taqbaylit ad tennerni. Donc c'est un symbole pour la Kabylie, c'est une légende pour la Kabylie, Lwennas Meɛtub. Ass-agi, c'est son travail qui parle. Nekkni, on est là juste bac pour le remercier, ulamma nesmektay-it-id, mačči ḥaca ass-agi kan i t-id-nesmektay, mais ass-agi quand même c'est une journée mémorable pour Lwennas Meɛtub. I kunwi daɣen i d-yerzan ar dagi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Saḥit. Tanemmirt tameqqrant a weltma. Merci. Mass Ali Belarif, azul fell-ak, mreḥba yes-k a tedwilt ass-agi i nexdem dagi di Bobigny, tajmilt i Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Acu ad aɣ-d-tiniḍ? Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar dagi, ar tdukla-agi nexdem akkagi, ar tseqqamut-agi nexdem ɣef tgejdit taqbaylit, tamaziɣt, Lwennas Meɛtub. Lwennas Meɛtub, mi d-nusa ɣur-s, ur d-nusa ɣur-s s lferḥ, nusa-d ɣur-s s leḥzen, leḥzen, après yeḍfer-it-id lferḥ, axaṭer yeǧǧa-d tigejda, yeǧǧa-d azamul, yeǧǧa-d aṭas leḥwayeǧ, axaṭer ass-agi ayen nezmer, ayen akk ad d-nini, ad d-nini akken d-yenna Lwennas. Lwennas, mačči kan d Lwennas, nekk ad d-iniɣ d Ilwennasen. Les âmes, neɣ l'âme Lwennas, elle est multipliée par des millions de Lwennas. Alors, ass-agi, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ kan ɣef Lwennas. Xaṭer Lwennas, ma ad nehder ɣef Lwennas, ad d-nini kan d acu d-yenna Lwennas. Jamais nezmer ad nehder fell-as. Nekk ad d-iniɣ kan, ad t-yeg Rebbi n at rraḥa d rreḥma. On lui rend hommage, axaṭer on est ses enfants. D arraw-is i nella. Tanemmirt tameqqrant, ad k-ibarek Rebbi. Azul. Neṣber, neṣber, neṣber.